Tooj Ntxhw mus ntaus nruas rau tus poj niam nws deev tuag. Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv rov muaj caij los tham ib zaj dab neeg txaus txaus ntshai kawg rau peb mloog ua ke, los peb sib cog mloog seb nyob li zaj no ho yuav txaus ntshai npaum li cas. Nyuam qhuav tsis ntev dhau los mus, txawm muaj ib tug lub npe hu ua Tooj Ntxhw. Tooj Ntxhw nyob rau ib lub zos Hmoob tob tob siab kawg nkaus. Nws tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Lwg. Lwg thiab Tooj Ntxhw nkawd yeej sib tham los tau li ntawm plaub tsib lub hlis nkaus lawm, tab sis mas Tooj Ntxhw yog ib tug neeg tub tub sab tshaj plaws. Nws pheej mus nyiag Hmoob cov qaib cov npua thiab nyiag Hmoob tej nplej tom teb. Hmoob muab ntaus ces muab ntim hnab cia xwb, Tooj Ntxhw twb mus muab nyiag ev coj los tag lawm. Hmoob kuj ntes tsis tau thaum xub ces lawv yeej paub tsawv hais tias yog Tooj Ntxhw ntag, tiam sis mas lawv tsis pom tes ces tej laus hais tias muab tub sab muab kom tau tuaj ntawm npab, yog lam tau lam liam ces tus niag tub sab ntawd tseem muaj cai tshaj lawm. Lawv ntes tsis tau Tooj Ntxhw li ces ua rau lawv npau npau taws, lawv chim chim tshaj plaws. Lawv tus twg los tus kuj fiv yeem hais tias yog ntes kiag tau Tooj Ntxhw thaum twg ces lawv mam li tuaj yeem pauj yeem rov qab ntag. Muaj tej tug lawv nplej pawv ntau lawm ces lawv tuaj yeem fiv yeem nyuj tib si. Muaj ib zaug ces Tooj Ntxhw rov qab mus nyiag lawv cov nplej, mus ncaj rau yim lawv fiv yeem nyuj ntawd, ces lawv txawm ntes tau Tooj Ntxhw. Lawv muab Tooj Ntxhw coj los pav rau hauv zos thiab lawv muab nplua. Tooj Ntxhw ces txom txom nyem xwb, tsis muaj nyiaj them lawv hlo li. Lawv thiaj li hais rau Tooj Ntxhw hais tias yog Tooj Ntxhw tsis muaj nyiaj them lawv no ces yuav tsum tau mus ua lawv qhev li ntawm peb plaub hlis nrog lawv ua teb kom lawv tej teb tag mas lawv thiaj zoo siab. Tsis li ntawd ces lawv twb xav muab tua pov tseg lawm xwb. Tooj Ntxhw kuj ntshai tsam lawv muab Tooj Ntxhw tua tuag, ces nws txawm thov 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 lawv tso mam li mus ua lawv qhev. Txij ntawd los mus ces Lwg uas yog Tooj Ntxhw tus hluas nkauj, nws txawm txaj muag lawm na, nws tsis kam tham Tooj Ntxhw lawm. Tooj Ntxhw rov qab mus tham nws los nws hais rau Tooj Ntxhw hais tias, kuv laj kam tham koj lawm koj niag tub tub sab. Lawv twb ntes tau koj, lawv twb kom koj mus ua lawv qhev. Yog kuv tseem tham koj thiab kuv tseem yuav koj ces kuv yuav poob koob poob npe nrog koj thiab tsis tas li ntawd los kuv niam kuv txiv nkawd yuav poob npe tib si vim nkawd tau ib tug vauv tub sab. Ces koj thiab kuv wb txoj kev hlub tu nrho txij hnub no mus nawb. Tooj Ntxhw txawm yuav thov Lwg npaum li cas los Lwg yeej tsis kam tham Tooj Ntxhw li lawm. Ces Tooj Ntxhw txawm hais tau ib lo lus rau Lwg hais tias, koj tsis kam tham kuv kav liam, tab sis mas nco ntsoov hais tias koj yog kuv tus hluas nkauj kuv ib txwm deev nawb. Txawm koj yuav mus yuav txiv los kuv yeej tsis pom zoo. Yog leej twg yuav koj mus es koj tseem kam yuav thiab ces lawv coj koj mus ua lawv poj niam los kuv yeej yuav caum koj qab deev kom tau koj txhua txhua zaus mus li. Yog koj tsis pub kuv deev ces kuv yuav qhia rau teb chaws paub hais tias koj thiab kuv twb sib deev tag thaum ntxov lawm. Ces Lwg kuj nyuaj nyuaj siab kawg. Lwg xav tau lawm hais tias Lwg yuam kev loj tshaj plaws li, uas los tham tau ib tug neeg tub sab thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj ib nploog siab phem tshaj plaws li Tooj Ntxhw. Qhov tseeb tiag no mas Lwg kuj tsis nyiam Tooj Ntxhw thiab, tiam sis thaum xub no ces Tooj Ntxhw nyiam nyiam Lwg kawg nkaus, es Lwg mus teb ces Tooj Ntxhw mus muab Lwg mos tom kev. Txij thaum Tooj Ntxhw muab Lwg mos deev tag ntawd los mus ces txawm ua rau Lwg kuj xav hais tias lub cev nkauj xwb twb puas tag rau Tooj Ntxhw lawm, ces cia tham Tooj Ntxhw los kuj tham thiab ntag. Ces nkawd thiaj li sib tham los mus. Kuj tsis paub hais tias ntshe yog Lwg sim tau Tooj Ntxhw es Lwg nyiam lawm thiab, ces Lwg txawm cia li txiav txim siab tham Tooj Ntxhw los tau li peb plaub lub hlis ntawd, mam li paub hais tias Tooj Ntxhw yog ib tug neeg tub sab. Lwg ho yuav tso los Tooj Ntxhw ho cuab lus hem Lwg loj loj li ntawd, ua rau Lwg mas me siab rub rwg thiab ntshai tshaj plaws li. Lwg txawm xav hais tias yog nws tso plhuav Tooj Ntxhw mus lawm ces Tooj Ntxhw yuav soj ntsuam Lwg qab, ua rau Lwg tsis zoo yuav mus tham leej twg thiab txawm tham tus twg los ntshai tsam ib ntsis Tooj Ntxhw ho yuav los tsim txom. Tsis tas li ntawd xwb, yog Lwg mus yuav txiv los ntshe Tooj Ntxhw yuav los tsim teeb meem. Ces Lwg kuj txiav txim siab hais tias yuam kev lawm ces tham mus ib ntus seb zoo li cas tso, tham kom nws siab nqig lawm yuav mus qhov twg los mam mus, yuav tso los mam tso. Lwg xav li ntawd. Lwg twb tig loo rov qab tham Tooj Ntxhw los tau li ob peb hnub tom qab ntxiv. Tab sis ua rau Lwg lawv cov kwv tij paub hais tias Lwg tham Tooj Ntxhw ces cov kwv tij sawv daws thiab Lwg niam Lwg txiv kuj tau txwv txiav tsis pub Lwg tham Tooj Ntxhw lawm. Lwg los yog ib tug ntxhais ruam tshaj plaws thiab. Nws txawm tsis hais tias muab tej no piav qhia rau nws niam nws txiv los yog tej kwv tij, kom lawv ho paub es seb lawv puas pab tau Lwg thiab hos. Lwg txaj txaj muag ces nws txawm cia li tso plhuav tseg, tsis tham tooj ntxhw, thiab tsis qhia tej teeb meem no rau niam thiab txiv los mus rau tej kwv tij paub hlo li. Tsis tas li ntawd los Lwg kuj ua siab loj nteev hais tias tej zaum Tooj Ntxhw lam hais lus hem Lwg xwb, ntshe yog Tooj Ntxhw saib Tooj Ntxhw yuav plam Lwg lawm tiag tiag ces Tooj Ntxhw txhob txwm hais lus hem Lwg kom Lwg ntshai es Lwg tham Tooj Ntxhw xwb. Hnub Tooj Ntxhw paub hais tias Lwg tso Tooj Ntxhw lawm tiag tiag, ces muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, Tooj Ntxhw sawv ntxov ntxov tuaj mus nyob nram hav dej tos. Yog Lwg tuaj mus nqa dej ces Tooj Ntxhw yuav muab Lwg zij coj los ua poj niam. Lwg los kuj tsis ras hlo li, vim Lwg yog ib tug ntxhais nquag tshaj plaws. Ces Tooj Ntxhw los kuj paub meej meej hais tias Lwg nquag heev, txhua txhua tag kis Lwg yeej sawv ntxov tuaj nqa dej nkaus xwb. Tooj Ntxhw mus nyob nrad tos twb tsis tau ntev npaum li cas ces Lwg txawm nqa ib lub thoob tuaj nqa dej sawv ntxov tiag. Tooj Ntxhw muab Lwg zij kiag coj mus ua poj niam, ua rau Lwg quaj qw npaum li cas los tsis muaj leej twg hnov hlo li. Tos nco xwb ces Tooj Ntxhw twb muab Lwg coj los txog puag tim kev no lawm. Lwg hais rau Tooj Ntxhw hais tias ciaj thiab tuag los Lwg yeej tsis kam yuav Tooj Ntxhw. Yog Tooj Ntxhw tseem muab Lwg coj mus txog tom tsev thiab ces Lwg yeej kawg tuag xwb, ces Tooj Ntxhw yuav tau pam Lwg lub cev. Lwg hais li ntawd. Tooj Ntxhw tsis pom qab ua li cas li lawm, yuam npaum li cas los Lwg tsis kam mus. Tooj Ntxhw txawm nug Lwg ib los hais tias vim li cas koj ho tsis kam mus? Yog koj tsis tau xav yuav txiv los yog hais tias koj tib kuv? Lwg kuj teb hais tias kuv tsis tau xav yuav txiv. Lwg los xyov ua cas txooj kum yuav ruam tshaj plaws thiab, twb tsis teb hais tias kuv tib koj, kuv tsis nyiam qhov koj tub sab es kuv thiaj li tsis kam yuav no ho. Txawm mus teb xu dag hais tias kuv tsis tau xav yuav txiv. Tooj Ntxhw thiaj li teb rau Lwg hais tias yog tim tib qho koj tsis tau xav yuav txiv xwb es koj thiaj tsis kam mus yuav kuv no ces koj cog kom tau ib lo lus khov kho rau kuv tso, kuv mam xa koj rov qab mus tsev. Lwg kuj nug Tooj Ntxhw hais tias yuav cog lus li cas. Tooj Ntxhw txawm teb hlo rau Lwg hais tias koj yuav tsum cia kuv deev tas mus li na. Tsis tas li ntawd los hnub no koj yuav tsum mus nrog kuv nyob ib hnub, wb mus rau pem hav fab, es koj muab rau kuv deev ib hnub kom txaus txaus pov pov kuv khawv ces kuv xa koj rov qab mus tsev xwb tiag. Lwg kuj tws kev tag tsis pom qab yuav ua li cas. Nws txawm teb rau Tooj Ntxhw hais tias deev los kuj deev. Ces hnub ntawd Tooj Ntxhw muab Lwg coj mus deev ib hnub pov khawv nkaus, mam xa Lwg rov qab los tsev. Lwg nyuaj nyuaj siab ces nws txawm txiav txim siab hais tias yog leej twg tuaj tham nws es txaus siab yuav nws thiab no ces nws yeej kam mus yuav li lawm. Txoj hmoo los kuj phem kawg nkaus thiab. Nyob nyob muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug lub npe hu ua Tsav Tuam. Tsav Tuam no mas yog ib tug yawg ntsuag lawm xwb. Nws twb muaj poj niam dhau lawm lawm tab sis mas txoj hmoo tsis muaj, nws tus poj niam tso nws tseg lawm. Ces Tsav Tuam twb muaj ib tug me ntxhais hnub nyoog thaj tsam li ntawm 12 xyoos mus rau 13 xyoos ntawd lawm thiab. Ho twb muaj ib tug me tub hnub nyoog thaj tsam li 6 xyoo. Ces Tsav Tuam tuaj tham ncaj Lwg. Lwg kuj txiav txim siab hais tias tsis muaj lwm txoj hauv kev tawm lawm ces cia yuav Tsav Tuam tso, ua ib siab mus yuav tus laus, es tus laus thiaj li pab tau nws, nws xav li ntawd. Nws txawm caum Tsav Tuam ces mus ua Tsav Tuam poj niam lawm ntag nawb. Tsav Tuam los Tsav Tuam kuj tsis paub hais tias Lwg yog Tooj Ntxhw tus hluas nkauj hlo li thiab. Es Tsav Tuam thiab Tooj Ntxhw lawv ces lawv sib paub, lawv yog phooj ywg zoo zoo yav tag los xwb. Tsuas yog hais tias Tooj Ntxhw no yog ib tug neeg phem phem nkhaus nkhaus, es nws mus tham hluas nkauj txog qhov twg los tsis muaj leej twg kam tham nws thiab tsis muaj tus kam yuav nws, nws thiaj tseem nyob ua nraug laus los li ntawd. Tom qab Lwg mus yuav Tsav Tuam ces Tooj Ntxhw paub hais tias Lwg yuav txiv lawm, ua rau Tooj Ntxhw chim chim siab kawg. Tsav Tuam lawv lub zos no mas kuj nrug deb ntawm Tooj Ntxhw lawv lub zos kuj tsis deb npaum li cas thiab. Yog mus ko taw ces thaj tsam li 30 nas this xwb twb txog lawm. Cov zos Hmoob lub sij hawm ntawd no mas ob peb yig nyob ib qho, ob peb yig nyob ib qho xwb nawb. Lawv nyias nyob nyias li ntawd mas vim yog mus nyob raws kev ua noj ua teb xwb. Lawv tsis los nyob koom ua ib lub zos loj loj kiag. Yog sib sau los nyob ua ke ces twb tau lub zos loj tsawv lawm. Tab sis mas lawv nyob xyaw hav zoov pes daws li ntawd ces Tooj Ntxhw txawm xav tau lawm hais tias txawm Lwg mus yuav txiv mus yuav leej twg los xij peem, Tooj Ntxhw yuav tsum lawv qab mus muab mos deev kom tau xwb xwb li. Vim Tooj Ntxhw twb tau cog lus tas rau Lwg lawm hais tias Lwg txawm yuav leej twg los Tooj Ntxhw yeej tsis tso tseg, ciaj los yuav tsis pub neej yuav, tuag los yuav tsis pub dab tau li ntag. Tooj Ntxhw hais li ntawd. Tooj Ntxhw thiaj li lawv qab mus soj ces ua cas thaum Tooj Ntxhw paub Lwg tus txiv yog Tsav Tuam xwb, Tooj Ntxhw thiaj li chim chim siab tshaj plaws hais tias, Tam tseeb, ua cas tus Tsav Tuam no es koj tsis paub hais tias Lwg yog kuv tus hluas nkauj li los? Koj tseem tab meeg tuaj yuav kuv tus hluas nkauj kuv ib txwm deev no coj mus ua poj niam lawm thiab. Kuv tsis zoo siab li nawb. Kuv yuav tsum mo kom tau deev tas li ntag. Tooj Ntxhw chim chim ces nws hais tau li ntawd, nws thiaj li mus soj deev kom tau Lwg uas yog Tsav Tuam tus poj niam. Tom qab ua tshoob tag tsis ntev xwb ces muaj ib hnub Tsav Tuam lawv ho khuam hauj lwm hauv zej hauv zos, Tsav Tuam tsis khoom nrog cov niam tub mus teb. Ces Tsav Tuam tus poj niam uas yog Lwg thiab tus ntxhais hlob nkawd ob leeg mus teb. Nkawd twb mus txog tom tog kev lawm tiam sis mas ho tsis nco qab nqa pob niag mov su. Ces Tsav Tuam tus poj niam uas yog Lwg ntawd thiaj li tau hais rau nws tus ntxhais hlob hais tias, Me ntxhais, tsis nco qab nqa pob mov su lawm ces koj khiav khiav rov qab mus nqa pob mov su nawb, es kuv ua ntej mus rau tom ntej zog, kuv mus plob sab tod tos koj. Tus ntxhais txawm tig loo khiav rov qab los nqa pob mov su tim tsev no lawm. Thaum ntawd ces Tooj Ntxhw kuj soj qab mus ze rau ntawd thiab. Tooj Ntxhw saib zoj tshuav Lwg ib leeg lawm xwb ntag lauj. Tooj Ntxhw thiaj li tawm plaws mus muab Lwg mos, mos lwj mos liam ces yuav mos kom tau deev xwb xwb li. Lwg thiaj li hais rau Tooj Ntxhw hais tias, Kuv twb muaj txiv lawm, thov koj txhob ua li koj. Koj ua li koj es lawv paub kuv tus txiv muab kuv nrauj los yog hais tias kuv tus txiv tsis zoo siab rau kuv ces kuv qhia rau koj hais tias kuv poob koob poob npe lawm. Kuv yuav tsis xum ua neeg na, kuv txawm tuag mus los kuv yuav ua dab los tos kom tau koj ntag, los tsim txom koj ntag, koj puas ntshai? Lwg hem tau li no rau Tooj Ntxhw. Tooj Ntxhw yog ib tug neeg siab tawv thiab siab nyoos heev. Nws txawm twv ntxhias Lwg hais tias, Yog koj tawv koj tuag tau ces koj tuag koj xwb, tuag ua dab los kuv mam li nrog koj sib ntsuas zog. Tiam sis mas tam sim no koj tsis tau tuag ces yuav tsum muab kuv deev. Koj puas nco qab kuv cov lus kuv cog rau koj lawm? Kuv twb hais tias yog koj tsis kam yuav kuv es koj tseem mus yuav lwm tus thiab ntag ces koj txawm yuav mus yuav txiv txog rooj teb twg los kuv yeej lawv qab tuaj deev kom tau koj. Tsam no kuv tuaj txog ntawm koj lawm ces muab kuv deev xwb mas thiaj tag na, yog koj tsis muab ces kuv tua koj pov tseg. Lwg kuj teb ntua hais tias, Koj yuav tua ces txawm tua xwb. Tooj Ntxhw hais kiag rau Lwg hais tias, Kuv tsis tua koj yooj yim na, muab kuv deev kom tag tso. Tom qab kuv deev koj tag lawm, kuv txawm yuav tua koj thiab tsis tua los nyob ntawm kuv. Ces Lwg tsis pom qab ua li cas li lawm lauj, kawg yuav tau tso rau Tooj Ntxhw deev. Ces nws txawm tso plhuav nws lub cev muag nthav rau Tooj Ntxhw nawb. Tooj Ntxhw siv zog ntsos muab Lwg deev ntawd ces tab tom deev twb tsis tau tag, tus ntxhais hlob tuaj caum tau kiag lawm ntag lauj. Es tus ntxhais hlob tuaj pom dheev ua cas nws niam deev hluas nraug. Tus ntxhais hlob nws yeej yog ib tug paub tab lawm. Nws qw tawv tawv hais tias, Ua cas niam, cas koj deev hluas nraug li koj? Hmoob leej twg nyob qhov twg cas los deev kuv niam? Nws qw li no ces Tooj Ntxhw sawv tsees khiav lawm, vuag lub niag ris thiab cov niag khaub hlab liab vog rau nram qab ke ploj ntais lawm. Nws tsis tig ntsej muag los ces tus ntxhais twb tsis paub hais tias tus txiv neej ntawd yog leej twg. Thaum ntawd ces Lwg saib ua cas tus ntxhais pom lawm tiag lauj. Zaum no ces Lwg kawg tuag xwb. Rov los txog tsev los tus ntxhais yeej kawg yuav qhia rau Lwg tus txiv. Ces Lwg tus txiv yeej kawg yuav muab Lwg nrauj los yog hais tias yuav muab Lwg ua txim los yog muab tua pov tseg xwb xwb li. Lwg chim chim siab, Lwg txawm coj loo Lwg tus me ntxhais hlob ntawd nkawd ob niam tub rau siab ntso mus txog nram teb. Es Lwg hais rau Lwg tus ntxhais hlob ntawd hais tias, Me ntxhais nawb, kuv chim siab dhau heev lawm, kuv tsis zoo siab rau tus txiv neej uas muab kuv deev ntawd. Ces koj rov qab mus tsev koj mus qhia rau koj txiv paub hais tias tej zaum kuv yuav tuag nawb, kuv yuav tsis nyob ua neeg lawm. Tom qab yog tsis muaj kuv lawm no ces koj hais rau koj txiv hais tias kom koj txiv txhob quaj quaj, txhob nco nco kuv nawb mog. Ces kuv tuag mus los kuv yuav tsis mus thawj thiab, es kuv yuav nco qab ntsoov los ua dab muab niag ntsej muag ntawd tsim txom tso. Tus ntxhais txawm nug kiag hais tias, Niam, yog li ntawd no tus txiv neej ntawd yog leej twg? Lwg txawm teb ntua rau nws tus ntxhais tias, Me ntxhais, tus txiv neej ntawd kuv yeej tsis paub thiab nawb, tab sis mas nws yog kuv li teeb meem. Kuv twb cim tau nws lub ntsej muag lawm, kuv tuag los kuv yeej nco ntsoov. Tsuav yog koj mus qhia rau koj txiv hais tias kom koj txiv txhob nco nco kuv xwb. Thaum Lwg hais li no rau nws tus ntxhais ces tus ntxhais ntawd kuj tsis teb li cas rau Lwg li lawm thiab, vim hais tias Lwg twb tsis yog tus ntxhais ntawd niam uas yog tus yug tus ntxhais ntawd kiag. Tus ntxhais ntawd txawm teb rau Lwg hais tias, Ua li os niam, tab sis mas zoo tiag koj txhob tuag nawb. Lwg teb ntua hais tias, Nyob ntawm kuv xwb os me ntxhais, yuav tuag thiab tsis tuag los kuv mam txiav txim. Nkawd ob niam tub rau rau siab ua teb los ib tav su ces pawv leej niam lawm. Tus ntxhais xav zoj hais tias tsam leej niam mus noj tshuaj tuag ces tus ntxhais ntshai na, nws txawm rau siab ntso los mus tsev. Es nws los txog ntua tsev ces nws txiv nug kiag hais tias, Me ntxhais, koj niam neb twb ob leeg mus teb cas tsis pom koj niam los nrog koj? Tus ntxhais txawm teb meej rau leej txiv hais tias, Txiv, niam hais tias txawm li cas los niam kawg tuag xwb no, vim hais tias niam wb mus txog tom kev ces hluas nraug muab niam mos deev tom kev es kuv mus pom. Ces ua rau niam yeej xav hais tias koj kawg paub, thaum koj paub ces koj yuav chim heev rau niam, niam thiaj li xum noj tshuaj tuag tso. Niam yuav nco qab ntsoov los muab niag tsov tom ntawd tsim no lauj, niam hais li ntawd. Tsam no tsis pom niam los ces ntshe niam tuag lawm lauj. Thaum Tsav Tuam tus ntxhais hais li ntawd tag nrho ces Tsav Tuam poob siab nthav thiab hlub nws tus poj niam heev li. Nws thiaj li hais kiag cov neeg zej zog lawv sib pab tso mus nrhiav tus poj niam, vim hais tias yeej paub tseeb yog tus ntxhais hais meej npaum li ntawd ces leej niam kawg tuag lawm xwb. Lawv sib tw mus nrhiav ces nrhiav tag txhua txhia qhov chaw los tsis pom, es tsis nco qab mus saib hauv lub tsev teb na, lawv maj maj, lawv xav hais tias ntshe mus noj tshuaj rau tom tej pem tej xwb no. Thaum tus niam ploj ntawd ces nws twb mus nrhiav tshuaj noj lawm, es tus ntxhais xav hais tias ntshe leej niam mus nrhiav tshuaj noj deb lawm no. Tus ntxhais tig loo khiav los mus tsev ces leej niam los txog ntua ntawm tsev teb tsis pom tus ntxhais, es leej niam los noj tshuaj tuag kiag ntawm lub tsev na, tuag kiag hauv lub tsev. Lawv mus nrhiav nrhiav ob ncig tag tsis pom ces lawv txawm los so pem tsev tso yuav los tsev, thaum ntawd ces tsaus ntuj lawm ntag nawb. Ua cas lawv los txog ntua ntawm lub tsev teb na has huj yuv, lwg twb tuag tib pob ntawm tsev teb ntawd ntxeev tiaj kus, tib tug qhov muag mas rua ras. Nws tuag li ntawd ces tuag tau nyoos nyoos tas zog, es nws chim chim ces nws lub qhov muag yeej tsis qi li nawb. Tuag tib tug zoo nkaus li tus dab poj ntxoog xwb ntag lauj, thiab zoo nkaus li nws ib ce mas txoom tag hos. Nws chim chim es tuag tau zoo nkaus li nws twb yuav ua dab poj ntxoog tam sim ntawd lawm na. Lawv txawm muab kauv tsuag tsuag rau hauv daim ntaub ces sib pab muab kwv coj los txog ntua nram tsev, coj los ua dab ua qhua. Kaj ntug pom kev txoog ces lawv txawm mus nrhiav cov txiv qeej txiv nruas ntag lauj. Ces thaum ntawd los Tsav Tuam kuj tsis paub hais tias tus deev nws tus poj niam tuag ntawd yog Tooj Ntxhw li thiab. Nws kuj xav hais tias Tooj Ntxhw yog ib tug neeg txawj qeej thiab kuj txawj ntaus nruas, ces cia nws mus thov kiag Tooj Ntxhw tuaj xwb tso thiaj yooj yim. Yus ib co sib paub ces sib thov los thiaj li sib nkag siab thiaj tsis muaj qhov yig yig. Tsav Tuam txawm hais rau nws cov kwv tij hais tias, tso ib tug mus raws kiag Tooj Ntxhw tuaj ntaus nruas xwb xwb li. Ces lawv txawm mus raws Tooj Ntxhw, Tooj Ntxhw yig npaum li cas los lawv thov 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 thov. Thaum kawg Tooj Ntxhw ua tsis tau tes li cas ces nws tau tuaj lawm thiab ntag lauj. Tooj Ntxhw los kuj yog ib tug neeg tawv tshaj plaws li thiab. Nws yeej ntshai tsawv hais tias ab tsam mus ntaus nruas li ntawd es lwg ho ua dab los hem nws, vim nws yog tus tsim cov teeb meem ntawd thiaj ua rau lwg tuag. Tab sis nws ho xav ntxiv hais tias niag neeg tuag lawm yeej tsis nco qab dab tsi. Tej laus tsuas lam ua dab neeg hais tias tuag ua dab rov los hem xwb, tsis muaj tseeb. Nws tig loo tuaj mus ua txiv nruas ntag na. Txog ntua hnub lawv pib ua cas nws ntaus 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 nruas, pom qee yam txawv txav. Tooj Ntxhw ces yeej ntsia tsis tau lwg lub ntsej muag hlo li lauj. Nws tig loo ntsia kiag lwg lub ntsej muag thaum twg ces zoo nkaus li lwg mas yeej tsis tuag ho qhov muag mas cum plias ntsia ntsoov Tooj Ntxhw xwb. Es zoo nkaus lwg mas chim chim tshaj plaws twb xav sawv los muab Tooj Ntxhw tom noj tam sim ntawd lawm. Tooj Ntxhw maj mam ua qhov muag qaib ib nyuag tsa muag no mus ntsia los, lwg mas luag ntxhi ho tib tug niag mas zoo nkaus li lwj phem phem kua lwj nrog zig, dej ncauj mas xiav lus, ob lub qhov muag ces hlaws hlo, kas mas npau thi xwb ntag na. Lwg los lwg tuag nyoos nyoos li ntawd ces yeej lwj lwj tshaj plaws li. Tib hmo tag kis xwb ces tej me ntsej muag mas xiav lus ho kua lwj dub nciab. Luag lwm leej lwm tus ntsia lwg no ces lwg kuj pw tib tug niag ntsej muag xiav lus li ntawd ntag tiam sis mas tsis txaus ntshai. Ho yog Tooj Ntxhw tig kiag ntsia thaum twg ntag ces hu yuv, ua cas niag nplaig tawm ntev ib dos ntag na. Xyov yog Tooj Ntxhw ntshai dhau lawm es nws ua zaim muag pom xwb mas los yog lwg yeej txhob txwm ua niag phem phem li ntawd hem Tooj Ntxhw li. Tooj Ntxhw ces ntshai tshaj plaws yuav kom lwm tus los pauv los tsis zoo lawm. Luag twb pom xeeb tuaj thov yus lawm ces yuav tau ua tiag ua tiag ntaus nruas. Tsis tas li ntawd los Tooj Ntxhw kuj xav hais tias twb tsis yog Tooj Ntxhw ib leeg xwb, niag txiv qeej tshuab qeej ntawd tas li twb nyob rawv ntawd ces nyaj yuav tsis ntshai. Nws ntaus ntaus nruas los muaj tej zaum ces nws laim muag mus rau pem nws ntshai ntshai ces nws txawm khoov lawm xwb. Nws ntaus tau tib tug niag khoov ntsis ntsia ntsoov hauv av, yeej tsis muaj peev xwm yuav tsa tau qhov muag mus ntsia qhov twg hlo li. Ces nws twb ntaus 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 los ib hnub nkaus lawm nawb, ua cas thaum tsaus ntuj kiag ntag lauj, es nws rov qab los ntaus nruas, nws tuav nkaus ob tug qws nruas, thawj thawj ib ob teg sab nraum ob sab ntug tag nrho ces ntaus rau hauv plawv. Thaum nws ntaus kiag hauv plawv ua cas tsis yog raug lub nruas, es kom lub suab nrov li yav tag los lawm ntag lauj. Hais txog lub suab nws ntshai dhau ces kuj tsis paub hais tias lub nruas nrov li cas, tiam sis nws mloog nws ob sab tes ob tug qws nruas mus raug lub nruas ces npaum nkaus li xuas ob tug qws ntawd ntaus ib tug niag neeg lwj lwj ho zooj nyoos xwb ntag na. Ua rau Tooj Ntxhw ntshai ces nws ib ce xob pob qav kaws laim mos nyoos ho taub hau ces xob luaj nkaus lub kawm xob vog xob vog xwb ntag. Nws yuav tsum los tsis zoo, ho yuav ntaus mus ntxiv los ua cas tsis yog raug lub nruas, tib teg zooj nyoos tib teg zooj nyoos xwb. Es nws tsis tau luag ntsia ntawm qhov nws ntaus ntawd li lawm ntag lauj. Nws yeej xav hauv nws lub siab twj ywm hais tias yog nws rua qhov muag ntsia kiag lub nruas ntawd ntag ces yog tib tug lwj lwj ho nplaig ntev ib dos ntawd es nws xa ob tug qws nruas tas zog rau xwb. Thaum ntawd ces Tooj Ntxhw lub siab ces yeej tsis nyob ntawd li lawm lauj. Nws xav zoj hais tias, ab, tsaus ntuj lawm thiab, neeg los sib tw yuav npaj mus pw lawv zov hmo ces cov niag zov hmo nyob deb deb thiab lauj, xyov yuav ua li cas li, ntshai dhau heev lawm. Ces nws txawm tig loo ua txoj mob plab kom lwm tus los hloov tso, nws yuav khiav mus nrhiav chaw nkaum los yog hais tias mus txiv nyob tej qhov neeg coob coob ntag. Thaum ntawd los kuj tseem muaj ob peb tug txiv neej nyob ntawd thiab. Nws ntsaj kiag ua txoj mob plab pos kiag nws lub plab ces lawv kuj qw zom zaws hais tias, ua cas ua cas ua cas rau koj lawm? Nws txawm teb ntua hais tias, mob mob kuv plab li os, tsuag tsuag kuv yuav mus chav dej os, es nej kav tsij tso ib tug los hloov kuv. Lawv txawm tso plhuav ib tug los hloov nws ces nws tig loo tawm plaws los txog ntua ntawm qhov rooj. Nws tsis hais tias txhob tig ntsia tom qab thiab hos, nws txawm xav zoj hais tias, ab, lam tig ntsia ib muag seb deb lawm nyaj yuav tsis ntshai. Nws txawm tig loo rov qab mus saib lub nruas. Thaum ntawd ces tus los hloov nws ntawd twb tsis tau ntaus nawb. Es nws ntsia kiag lub nruas na ha ntuj, tib tug dab lwj lwj ho qhov muag ces hlaws hlo ploj loog ntawm lub niag nruas qhov niag ntaus ntaus es ci nplas ntawd ntag na. Niag nplaig ces tawm ntev ib dos, kua lwj mas si pes laws xwb. Cav ntsais ntsais muag rau nws thiab ces ob yuv. Thooj txhij tam sim ntawd ces nws lub suab qw suab ntshai tawm plaws ua rau cov laus cov hluas tsis hais tus twg li, ceeb tag nrho sib tw los mus ntawd los mus muab nws txhom. Lawv hais tias ntshe yog nws npab los yog ua cas lawm ntag. Muaj ib txhia kuj xav hais tias tej zaum yog dab hem nws tiag, ho ib txhia ces lawv txawm xav hais tias ntshe yog nws ua zais muag pom dab tsi txawv txav xwb. Lawv sib tw muab nws tuav ces nws cia li vwm kiag thaum ntawd los li lawm ntag lauj. Ntshe yog lwg chim dhau lawm, es lwg ua dab los mus nkag nws lawm thiab. Nws cia li hais lus li ub li no tsis meej tsis pem li lawm lauj. Zoo nkaus li tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm thiab. Lawv tso plhuav ces nws ib leeg los nws yeej mus nws tom tej pem tej mus npais rau ub rau no, thiab rov qab los quaj los nyiav tas zog rau lwg ho, los plhws lwg lub taub hau thiab rov los ntaus nruas ua tau zoo nkaus li tus niag neeg npab neeg vwm, tsis meej tsis pem, lawv muab txhom npaum li cas los txhom tsis tau li. Tooj Ntxhw cov kwv tij thiaj li los muab Tooj Ntxhw coj kiag mus tsev lawm. Coj mus txog tim tsev los ua tib tug niag vwm loj vwm leg ho, tab taw tes hais tias, ib, poj ntxoog nyob ntawd, ib, dab nyob ntawd, ib, lwg nyob ntawd no tas li nawb. Ces ua tau rau tej kwv tij los kuj ntshai tag, mus nrog leej twg nyob ces tus ntawd poob plig li lawm. Tsis muaj leej twg yuav cheem tau nws thiab tsis muaj leej twg yuav coj tau nws mus nrog lawv nyob ces nws kuj mus nyob nws ib leeg rau ub rau no, nyob puag pem tej hav zoov pw ntuj teb tag hmo tom tej hav nyom. Tom qab lawv muab lwg ua dab ua qhua tiav tag coj mus faus los mus ces kuj tsis tau ntev npaum li cas na, Tooj Ntxhw ces tib tug vwm vwm nws txawm piav ub piav no, es nws cia li qhia ib qho zuj zus txog ntawm lwg thiab Tooj Ntxhw nkawd txoj kev hlub los mus txog ntua thaum uas Tooj Ntxhw mus muab lwg mos deev tom kev. Ces mam li ncha tuaj rau sawv daws mam li paub hais tias, o, qhov uas lwg tuag ntawd yog Tooj Ntxhw siab phem mus deev ne. Lwg tus txiv mam li paub txog tej ntawd ces ua rau lwg tus txiv mas chim chim kawg nkaus los kawg Tooj Ntxhw twb vwm loj vwm leg zoo tsis tau rov qab los lawm ces kav liam lawm xwb. Tooj Ntxhw ces yeej ua li ntawd los ua ntu zus, ntshe yog lwg tuag nyoos nyoos li ntawd, es nws daim ntaub noj ntawv haus tsis tau tag ces Yawm Saub tsis tau pub nws mus thawj thiab. es nws mus nyob khuam ntab khuam ntuv ces nws txawm los coj Tooj Ntxhw mus tsim txom. Coj nyoos nyoos li ntag lauj, Tooj Ntxhw yeej tsis tuag tab sis cia li pawv lawm. Tooj Ntxhw cov kwv tij los lawv kuj xav hais tias nws vwm npaum li Tooj Ntxhw lawm ces mus coj los yeej tsis los tsev ho txawm nws mus rau qhov twg lawm los tsis tas mus nrhiav li. Ces lawv tsis quav ntsej los tau li thaj tsam peb plaub lub hlis ces mam li hnov sawv daws tham tham hais tias tej zaum tuag lawm. Ntshe yog nws vwm vwm li ntawd es nws mus nce pob tsuas ces nws poob pob tsuas rau puag hauv qab tsuas es tuag hauv lawm. Vim lawv mus nrhiav nyuj ces mus txog ntawm ib phab pob tsuas hnov tsw tsw lwj hauv tuaj, es lawv mam li ncav mus xauj no has ua cas ib pawg khaub hlab hauv mas tsis txawv Tooj Ntxhw cov khaub ncaws kiag ces yog tus ntawd lawm. Tooj Ntxhw cov kwv tij los yeej tsis quav ntsej, tsis muaj leej twg yuav quav ntsej txog hais tias yuav mus muab tej nyuag pob txha ntawd coj los ua dab ua qhua hlo li thiab, los yog yuav mus nrhiav hlo li lawm. Lawv tsuas hais tias nws neeg siab phem li ntawd ces tuag los kav liam xwb. Tej zaum nws txoj niag kev npam yuav muab nws tsim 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 txog qhov txoj sia tu nrho. Thaum kawg no zaj dab neeg los xaus tso tseg li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws. Yog nej nyiam kuv tham dab neeg thiab no ces nco qab ntsoov nyem subscribe pub rau kuv los yog kov tiv tam kuv, es kuv yuav tham dab neeg ua ntu zus rau peb mloog lawm yav tom ntej. Ua tsaug.